ib siab puag dhau ces yog xyoo no muaj ib siab tag nrho 43 caug es kab cuag tsham xib tso moo dhau tiag ne. Nyob tes mloog ntsoov kab cuag lub moo seb puas zoo los yog yuav noj tau lub nruab luag. Nruab ntoo ntoo lus sib daws dhau, tsham xib tso moo rau ib tsoom me hluas nkauj thiab ib tsoom phooj ywg niam ho ntau zos vim ib cuag hauv qhua tuaj ua qhua saib kuv ib sab hau xyoo no muaj cim tshiab no tag nrho ces ntshe kuv yuav xuas zos kev mus nrhiav npawg Tsis Nus wb ob leeg sib puag vau ces chim siab ua luaj los tsis sib tau. Thov txim ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, tsis yog Kab Cua lam txhob xwm los ua rau saib los yog Kab Cua yog ib tug neeg tsis meej pem hnub no vim yog yus lub siab mob dhau lawm ua los nkauj los nraug nyob tau yim lub xyoo, yeej tsis xav tias yus yuav tsis sib tau li tab sis hnub no tsis tau. Mob siab kawg nkaus, yeej tsis tau xav tias yuav los hais ib zaug ntxiv tu yus siab luaj na, tab sis xav nej sawv daws pom li no los thov zam lub txim thiab yom, zam lub txim pub rau kuv thiab. Tsim nyog tiag ces tsis tsim nyog yuav los hais ib zaug ntxiv rau peb mloog, tab sis vim yog ncig rov qab tuaj txog teb chaws no tu tu yus siab, dej deeg yus siab yom. Peb ua neeg nyob ces koj ncig txog koj tej teb chaws ces yeej mob mob siab na. Es hnub no thiaj li lam los ib zaug kwv txhiaj mus zoo li ntawd los thov sawv daws zam lub txim thiab. Es ua tsaug rau nej cov nuj sua plig los yog cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, nej lub sij hawm tseem los nrog kuv mloog zaj kwv txhiaj ntawm txoj kev kho siab. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na yom. Yog thov ua tsaug rau peb.